Mu video yathu ya lero pano pa Factory 265 Media mumva nkhani ya truck driver wa kundilande mu mzinda wa Blantyre amene akuti wafika pofuna kudzipha yekha chifukwa cha zomwe adakumana nazo pa nthawi imene amagwira ntchito yake m'dziko la Mozambique. Kodi chinachitika ndi chani kuti zinthu zifike pamenepa? Tiyeni timve limodzi nkhani yonse kuyambira pachiyambi. Ngati ndinu alendo, pangani subscribe kuti tidziyendera limodzi. Komanso nkutheka kuti muli ndi nkhani yopatsa chidwi imene mungafune kugawana nayo Factory 265 Media. Tiyankhuleni pa 0884 274 153. Ineyo ndi Chafali Malunga ndikuchokera kundilande. Nkhani yanga pamene inayambira ndipo lembedwa ntchito ndi kampani yoziwika bwino ya truck driver. Mmene kungofuna ineyo ndisafe chifukwa tumbo yanga khalidwe amene ndili nawo pano tikukambirana pano uliwonena kuti ndikhoza kufa mwina osati ine ndekha mwina ndi banja langa lomwe. Ndichifukwa chake ndisanafe ndaona kuti dziko lidziwe ndili pa ulova ndikusaka ntchito. Ndene ndamva kuti kuli ma interview kukampani imeneyo tinapita kukapanga nawo ma interview. Pepani zina sindimanena ndizingonena zina. Tidapanga ma interview aja tinakhonza nkulembedwa ntchito ndi kampani imeneyo. Ndete talembedwa ntchito kachimwemwe kanalipo kunyumba tinakaliuza banja ine mayi anga akudwala ndipo posakasaka ntchito kunali kuti ndipeze zothandizira mayi anga akudwala komanso kuthandiza banja langa monga munthu wamamuna mutu wa banja mukuziwa. Ndinalosangalala nawo za mayi anga amayi ndikukhulupirira kuti mwina mwezi umodzi kubwera tikhala ndi mayi mapita ku chipatala pa mavuto amatenda ano. Banja langa nawo zakuti apana pandapeza ntchito mwina zinthu zitani zisintha. Ndiye kukampani kuja pokayamba ntchito sopano anatiuza kuti tikutumizani kubera mukatenge magalimoto. Chichewacho chinali choncho, tikutumizani kubera mukatenge magalimoto ku Mozambique. Nkumva kwa ine nkuona kwa ine ndi nkhani nali yoti akutanthauza kuti tipite kubera tikatenge magalimoto amene tizizagwiritsa ntchito kuno ku Malawi chifukwa talembedwa kampani ndi ya ku Malawi. Reje namba ya kampani imene timapangidwa interview ya ku Malawi. Tinanyamuka ulendo okafika kubera. Titafika kubera choyamba chomwe ndinapanga noti chinali choti tinakhala masiku 4 kubera kuja tikuzunzika ndi njala. Tinalipo anthu okwana 8 ngati si 9. Masiku 4 tikuzunzika ndi njala. Wafunsa amene akugwira ntchito pompo kale akuti mwafika tu inu ndikuti ndikuno mmenemu ndi mmene zimakhalira. Ineyo nayang'anizana ndi anzanga ngati timadya madriver ena achifundo amene tilapeza kumeneko amatigawira chakudya koma zinthu sizinali bwino. Tili ndi bungwe la truck driver la Pulodam ili nditchula. Ineyo ndinatumiza voice note ku group lathuli nauza kuti akuluakulu pa group pa ife kuno tikufa. Ndikukhulupirira kuti mwina audio imene ku group ku ilipo kunoko ifeyo tikufa. Mukangochedwa mwina ndi masiku 2-3 kusogolo kuno mudzatenga maliro sitikudya. Anthu amene tatumizidwa kuno kudzatenga magalimoto tikuzunzika. Chonde tithandizeni kuti tibwerere kuti ku Malawi. Sindikudziwa kuti ndi audio ija akuluakulu aja zinayenda bwanji komano siku losatira tinangodabwa kuti kampani ija amene mwalembedwa kumene aja mwabwera kuno aja muli kuti tabwerani talembanani apa tiyambe kupasani ndalama yachodyera. Mukuona pamenepo ndanayamba kumatipasa ndalama 150 mitikashi. Ndalama imeneyi kuyisukunula pa ndalama ya ku Malawi ngati 7,500 kuti munthu azidya pa tsiku kuchokera mamawa mpaka madzulo akagone. 7,500 150 mitikashi. Pamene kuberako mbali ya sima mala restaurant ena amapanga 200 mitikashi.
ena 150 milikashi. Ma restaurant mukuziwa pali magulu ena odulirako ena ochipira odulirako 200 150 ndikuzabwera ena imalekezera pa 120 milikashi mbale yasima kuti udye. Ndiye ndikufotokoza zikuti mungokhala ndi chithunzi kuti mamawa masana madzulo 150 milikashi moyo unali wotani. Pamene posopano pambuyo pa 4 days ichatita chakwala la 5 film pamene timamba kupasidwa chani ndalama imene iyo. Ndiyeno ineyo ndinapanga noti pamene pache kuti koma zimenezi za mtundu wanji. Ndiyeno chachiwiri pamene pacha kuonjezera pa ndalamayi akuti tikupaseniso chani tsopano tikupaseni magalimoto. Mwina tsopano gulupu yathu ija mwina inalankhula mwamphamvu kwa kampani yetu chifukwa inaona kuti tsopano yambe kutipasa chakudya komanso itipase magalimoto mwina tsopano tikhale ngati tiyamba kugwira ntchito. Ndi anatipasa mapepala amene anali ndi maregi number ndi amati mukayang'ane magalimoto kugula magalimoto alukuwo mukayang'ane alesi akayang'ane regi number imene tampasa makiyi akalipompo. Mukakayipeza galimotoyo mukalowe nkati mukayione ndi mbwerese report imeneyo ndimene muzigwirisa chani muzigwirisa ntchito. Ndino ineyo ndinadabwa kuti zikuoneka tsopano kuti pamalopa ndi pa ofesi pomwe tizigwirira chani ntchito koma ndi ku Mozambique. Galimoto ikuoneka kuti regi number ndi ya Mozambique. Regi number ya galimoto imene tikupasidwa kuti tizigwirisa ntchitoyo ya Mozambique osatiso ya ku Malawi. Nde mukudziwa wavutika ndi ulova uli pa mavuto ngati ndanena aja kuyembekezera kuti ugwire ntchito peze ndalama. Mavuto au mphawi ananditseka pakamwa kulephera kufunsa mafunso kuti kodi ndi ngati tizigwira ntchito kuno malamulo a dziko la kwathu kuja ku Malawi amati chani pa nkhani ya ukamachoka dziko lina kukagwira ntchito dziko lina. Palibe mapepala ena ake amene amafunika, palibe lamulo lina lake limene limayenera kutsatidwa. Ineyo ndili pa umphawi ndikanafunsa bwanji nanga ndikanawuzidwa kuti akuchuluka nzeru zipita ndekuti kwa ina kanakhala mavuto. Zimenezo zimandiphera ufulu opereka mafunso pa zomwe ndikuonazi. Ndikukhulupira muonesera pamene tinalandira magalimoto ndikuyamba kugwira ntchito. Koma tinene zoona mwina ndi lamulo la kampani magalimoto amene tinapasidwa anali akale okutha ongoyima ena kuti mwina yayima pamalo pamene miyezi ingapo amwina kandi chaka sitingazo kuti yayimapo nthawi yayitali bwanji koma anali magalimoto akale magalimoto okutha komabe oyenda koma okhalabe ndi mavuto. Timene ndikuti galimoto akale mwina ino mukumvesa chomwe ndikutanthauza. Ndiye tinayamba kugwira ntchito. Natumizidwa ku Transcom kukaloda fetereza ameneyi tinakatsitsa kubera ku Malawi. Ndeno timapasidwa pokaloda pobwera ponyamuka timapasidwa ndalama yoti tigwiritse ntchito mu njira. Makhala 1400 milikashi yoti uzidya chani zokumana nazo msewu pamene pacha. Ndi naenda trip imeneyo kukafika kubera ndikubwerako. Kumeneko kuberako trip yoyamba ndatsitsa fetereza ija mapepala awo takapereka ku office yakuberako. Ndi kumene kuja naloda foja ndikubweretsa kuberako kuchokera ku Lilongwe eti munene kuti munanyamuka kutoka kubera kupita ya ndi fetereza nanyamuka kubera kupita ku Lilongwe ndi fetereza trip yoyamba atu imene koyamba asogwira ntchito ku kampaniyo. Ndikuchoka ku Lilongwe kuja kumene tinaloda foja kupitisa kubera ndikukatsitsa ku bridge. Ku Lilongwe kuja fetereza uja nakatsitsa ku Paramount. Ndiso pato titafika ku Lilongwe kumpamene ndinatsimikizira kuti apa sikuti tabwera kuzatenga magalimoto koma ntchito tizigwirira kuti kuno ku Mozambique. Office yathu ndi iyi. Ndi chimene chinandichititsa chidwi kampani imene ndinalembedwa ku Malawi dzina lake lina. Uku kumene ndikugwira ntchito kampani imene dzina lakenso lina. Iyi ya Mozambique. Pamene chatinalembedwa ntchito kampani yakuti ku Malawi. Bora ine ndizigwira ntchito ndipeze ndalama ndithandizire banja langa ndi mayi anga amene akutani akudwala.
ndiye kumene kuja sisafoja uja tabwera uko ndapereka mapepala. Ndino ndanena kuti magalimoto anali okuta. Galimoto imeneyi inandivuta kwambiri kuchoka kubera kupita ku Lilongwe, moti imalephera kukoka. Ndinayimba mafoni kuberako kwa mabwana kuti ndafotokozere, ndinayima pena pake kuti ndafotokozere zimene galimoto ikutani ikupanga. Nali anthu oli ndi mzanga wina wake amene tinayambira limodzi timampanga mavuto chadza, koma mwatsoka anamwalira kupera kumene zanga amene imakudandaula. Ndiye amandidikira, iye anali oti ndikhala kale pa truck driver akhala kugwirapo zaka kumbuyo, ndiye amandithandizira. Ine nali woyamba kumene truck driver wanyowani nanga ndibise ngati ya ndino galimoto imene inandivuta kwambiri. Kuimba mafoni osayankhidwa mpaka ndagona panjira. Kuzache mamawa kuimba mafoni osayankhidwa. Nditani ndinangoyamba poti maenda pang'ono nangoyamba abe kuyenda kena sindikuziwa kuti galimoto inali chani. Zimene ndikufotokoza zeni zomwe zinachitika sindikuziwa kuti vuto inali chani. Ndiye nditayenda mtunda kufika pena pake timati pa Chimoyi ndikukhota tatenga sewatete. Ndinayiona galimoto ija yamba kumasuka yayamba beka speed kuti mwina pa flat nkumakwanisa kufika 80 magiya 80 kapena 9 galimoto imafika mpaka 10. Ndiye naona kuti mwina ndikhoza kukafika. Nayendabe kwakwazika mpaka nakafika ku Lilongwe. Ndiye kumene kuja nadabwa kundiuza kuti mwatsala ndi mafuta ngati galimoto. Ndinauza kuti oyezawo mmene ayezeramo kuti amene asalawo ndi 120 liters. Ndiye kuti munayenera kutsala ndi kamati 250. Ndiye kuti muli ndi shortage ya mafuta yokwana 100 chakuti liters. Ndezikatero imene yoyo timakuyikirani ku account ngati mafutawo mwatenga ndinuyo. Ndalama imene yoyo tiyiona kuti kodi mafuta amene wawo ali pabwanji pa lita, tionkhesa ndalama zimene tikuyikirani ku account tizikudulani pa mwezi. Ineyo ndinali modabwa mu office muja. Ndiye ndikuti koma mungandimvetsere ndikufotokozere zomwe zimachitika ndi galimotoyo, kapena mwina mutuluke mukayione nokha galimoto imene ilili. Mwina chikupasani chithunzi choti galimoto imene ingachite zotani pamene ikuyenda pa nkhani ya mafuta. Zimenezo sinda ino akulu kuti ife tikuyamba kugwira ntchito mfuna mutipwise ntchito apafa mtandauzo chani. Anzanu akuyenda bwanji? Anamba kulankhula zambirimbiri ndi anamba kulankhula mwamphamvu si bwana. Mawu okhala ngati kundiopseza zomwe zinachitisa kuti ineyo ndilephere kufunsa, ndilephere kufotokoza. Koma ineyo sindinamwemo mafuta kapena kukhuthulira pansi olowani lita. Ndiye kuti tikuyikirani ku account kanake nali 300 chani 1000 akuti sayinani apo. Ndiye atasayinani akulu kuti ndizochita zambiri mu office muno. Ine woyamba kumene mphamvu ndilibe, chionera ndilibe, kapuntha buwe ngati chimene ndikanapanga pamenepo ndi chani. Ndinasayina. Taloda kumene kuja tabwerera ku Bera. Napasidwa mafuta akuti ena ndikapasidwa mu office ya Patete. Pasidwa mafuta nditayenda kafika pena pake mafuta aja anandithera. Papo ndikupayiwala dzina lake. Ndiye nditayimba mafoni tsiku limene kunada nagona pompo kunacha anandibweresera 40 liters. Nathira mgalimoto muja ndikupitiriza ulendo. Ndiye mwatsoka chifukwa choti nali trip yanga yoyamba. Nditafika kuberako pamene panafunika kuti ndikhote ndifike ku office nasochera napitilira. Ndemene ndimayimba mafoni ali mwapitilira tusikumeneko yayi mukufunika mubwerere. Ndemisewu imene ili uko sotunga bwerere palipose truck ndi galimoto ayikulu ukwena ukafike kulaunda about kukatembenuka kumene kuja pamenepo ndi 40 liters mmene. Ndiye ndinayenda ukafika kumeneko ndikutembenuka ndikubwera kuzafika poyenera apa ndikukhota. Ndisanafike ku office kuja mafuta osananditani anandithera. Ndiye anandipasa anandibwereserapo 20 liters mmene ndinayenda ukafika ku office.
mpakana ndikukatsisa katundu uja ku bridge ndikubwera ku ofesi. Ndinauza bwana galimoto iyi yandivuta kwambiri popita zinthu sizinali bwino moti ndagona malo akuti chifukwa cha mayendedwe a galimoto moti ukukwa kuti ndapezeka ndi shortage imeneyo andiyikira ku account ngati ndatenga loan kuntchito kuti azindidula pa ndalama yoti ine sinatenge. Ndiye bwana uja nati mwavutika, tikusinthireni galimoto tikupaseni ina, mutangane ndi uyu mupite mukatenge galimoto imeneyo mwina ndi yabwinoko ikuthandizani. Mene akutele mnikaganiza kuti galimoto mwina mtunda wa 3-4 km ndikatenge ndibwere ndi andipase no trip kutopita nekwakuti. Mwaona pamenepo ndatenga chikwama changa cha blanket kukwera galimoto ya munthu uja ulendo. Pamenepo zimene anangolankhula kuti mutengane ndi uyu koma iwe zinathera pati pamenepo. Taenda tafika pachimoyo akuti akuluwe koditu kumene mukatenga galimotoko ndi kuboda yazi Mozambique ndi Zimbabwe. Kuchoka kubera nukatenga galimoto kuboda ndentunda ndo wautali nde akampani ya jango nditumiza choncho basi osandipasa kolo kena kake kuti ndiyike mthumba ali azimezo nde ine sizi kundikhuza panopa ndama imene tapasidwa ndi 140 yoti ndilipire wa minibus inuyo nde akunditengera pamene pali minibus yo ndikukambirana ndi driver wa minibus uja ndikumpasa ndalama driver wa minibus uja nkungotuza ine kuti kwerani uno kakati nkungotumizidwa ngati thumba la chimanga eti ali basi pitani akulu naye wa minibus uchikhalani apa tikakusiyani kuboda ine kumabale pamenepo tanyamuka kuja ndakhala pamenepo dzuwa lonse dzuwa likupendama olo wantambala nthumbamu ndilibe si 150 maya nandipasa dzulo ndiyochera tsiku la dzulo yatha papa ndilibe chabwino ningolima nine mwana mamuna tinayenda kukafika pa boda kumadzulo kuimbira mafoni manambala amene anandipasa kuti mukafika pa boda mukayimbira awa ndi maagent athu ali kusija la Zimbabwe kwaimbira foni ali ife tili kunotu olokani mufike kuno ine kufika pa boda ya Mozambique ali koma papa tidindatu koma munitavire document pa boda ya Zimbabwe ndesi mukadusa iyi ya makana afuna passport ngatanga akakudindireni ndi mukufunika mukhaleni ndalama pamene popo mena fotokozeramo olo ya Mozambique ningadindiseso ngati nikadindisa pasinde kuti ndikupitilira sono ine ndilibe olo wantambala kuja kunikadusa bwanji zovuta nde pamenepa ndilisidya lino la Mozambique pamenepo kwada past 6 past 7 nditani kwaimbira foni uku sakuyanga kwaimbiraso ma agent aja kwakulu nde kunoko kudusa pakuvula nde ndipange bwaja nde ife nde tipanga chani akulu ife ndizochita zambiri apapa sutawiruka ndayi yatha muzatimbire sofa anafika polankhula zimenezo mbuyanga ineyo past 8 tsopano to 9 pa boda amati pa machipanda boda ya Mozambique ndi Zimbabwe mtengo ogwira ndilibe wantambala ndilibe yoti mwina ndisaka nyumba yogona alendo ndigone kapena chakudya njala ikundipwereka dzuwa lonse ndamaina iliyonse ndilibe wa minibus uja nanga yoja wendisiya amene uja aliso dilu ndini amene uja wapita tangouona ni nkhalidwewo kuti zinthu zinali bwanji kwa ine mpaka nenakwana 9 koloko usiku ndili zungulizunguli pa boda ndinadzimvera chisoni kwambiri mwamwayi nditere ndikuona galimoto yolemba nabira ndindata kampani chakuja dzina lake ndiliti ndilimene lilo ndangogodera driver kungogodera driver uja akuti banja akulu ndikuti ine zili chonchi talowani galimoto muno atalowa amene mchakulu pa boda pano ndipopsa pamakhala anyamata ena opanga ziwembo mmene mukuonekera zungulizunguli yonje atakupangani chiwembo mukuchita kuoneka kuti niyo mwaso mtengo otani ogwira mukhoza kuvulala pamenepo tinene kuti ndapulumuka chifukwa cha mkulu ameneyi pa nkhalidwe woti ndikanatha kuphedwa usiku umenewu kapena kuvulazidwa ndi achifwamba zimenezi ndizoona dziko la inu ake pamalo achilendo pa boda pamene anthu amene pamene sinzoti ndankhalidwe woti anakundifotokozera ndi driver ndi driver mwamwayi analewa chifundo anaphika chakudya ndikundipasa ndinagona mgalimoto mmene kuti bola mungogona mama wanu kukhala kuti kwaja muziona kuti mutani mwaona pamenepo ndiye tinagona pamene paja kunacha ndi mamawa nambano mafoni oyayi moloke kuno ndioloka bwanji ndiye mungoyenda kaye kungoyenda akosi pamakhala vuto pali banga kufunsa nenu mukupita kuti mubwere kuno
ndinafika kumene kuja ku Zimbabwe kumeneko tinene kuti sidero la Zimbabwe limene agent uja anati okay tatengani kandalama kamukaike pamene mukapangiza kuti zakuti mwamwa ya Mozambique ananditindira ya Zimbabwe ijaso anandani ananditindira pale poto ndilibekele kwasi ya uyu anangokwanisa kungondithandiza kuti ndikwanise kutani kudusa tayenda tinakafika kwina kwake kumene kumapangidwa paki matraki mene uja kwafotokozera ndapeza so matraki olemba dzina lomwe lija kwafotokozera akulu zili choncho sizimakhala chonchotu akamakutumiza kumene kuja kwamakupanga dispatch ngati ukatengera galimoto pena akauchokera kuja amakupasa dispatch amakupasa ndalama yodyera kuti uzigwiritsa ntchito munjiramu pamene kuyenda ndino ngokutumizani choncho chabwino bwerani ndi nangosandukano kanyamata ndi basi tufa ulipomo ndiwo zilipo phikani basi ukatunga mazi kutere kuphika sima anthu amene wanandithandiza kwambiri ndinaja kwanjira ndekenako akundionesa ano galimoto imene ndifunika kuti ndiyitenge pamene paja tizipitiliza ndi ulendo ku Zimbabwe ndikuiona galimoto ichakuoneka kuti yasidwapo ndithu kwa kanthawi chifukwa chimachita kuoneka galimoto apapa yakhala nthawi kufufuza kuti munthuto ayisiya galimoto imeneyi nkumatani ndikumapita mafuta kupezeka kuti mthanki munje mulimouma mulibemo olodontho kuyang'ana galimotoyo ndinayijambula ndithu video kujambula mapicha ake ndinawo mufoni kulowa mmene muja ndapasula makiki kuona kuti agamatekulira pambeni chabwino ndeya kuti mayendedwe akuno timayenda usiku popita ku Zimbabwe kaya pobwera timayenera kuyenda usiku chifukwa chani nanga pakati pa njira tingakumane ndi zotani usiku liyayi zimenezo ndi ngati ungayende masana chimene amanenera mabwana akuti muzende usiku mukakumana nacho chimenecho machipanga zotani weka ndiye mbuyanga tinayenda usiku pali mtunda pamene pamati pa machipanda pali mtunda uchidwa tinene sijelo la Zimbabwe pali mtunda uchidwa amati Christmas pass ndi anzangawo pandali anzanga ena okwana 4 amene tinayenda nawo limodzi usikuwo ndi tinayenda limodzi na anzangawo mwatsoka anali ndi magalimoto anyowani ine yinso inali yachani yakale tayenda mtunda uja chongomaliza mtunda uja anzanga aja sanaoneke usiku trip yoyamba kudziko la chilendo truck driver koma wanyowani ndiye nangolimba mtima kuti mwana wa mamuna ndikupita ku Zimbabwe ku Harare komwe sindikukudziwa koma kuyenda kwake kwa nthawi yanji usiku kuti itavuta galimoto pakati pa usiku chingachitike ndi chani mapemphero okha basi ndi amene amafunika kugwira ntchito pa nthawi iti imene yoyo mwamwayi ndinayenda nditafika pena pa filling station naona kuti ndatopa kuyang'ana nthawi past 1 usiku ndatopa ndikuona kuti ndizamba kusinza ndikuyendesa usiku ndifa ndigone ndilawirire mamawa kunacha mamawa nawo yamba ulendo mwamwayi ndamuona munthu wina akukupisa wavala uniform yake yakugwirira ntchito ndiye ndinayima mwene banja la ineto ndikupita mu Harare takwerani mtimamo ndikuti kafuna ujeni lift olosani pase ndalama koma amene ndimufunse eno za mu Harare kaya mayendedwe mwamphamvu ya Mulungu nkupezeka kuti ameneyi ntchito yake ndi truck driver kumene akupitako nkumene amagwirira ntchito yake ndi zonse za mayendedwe amenemo zoti truck paja simafunika kulowa mkatikati mwa town kumene ndifunike ngati njira yakumbali zonse ameneyo tundamana ndifotokozera amweneyi tiye ndi munthu wabwinoyo koma mtima anafika poti pamene amafunika kuti atsikepo kwagwirira ntchito pafikapo koma kunuza kuti akukube nkovuta tiyeni ndingokulondolerani malo ena kumene mwanena kuti mukupitako ndakudziwanso mwaona ameneyi ndi amene anandithandiza mwamwe titafika mkatikati mwa Harare chakumbali ndapezeka kuti galimoto atha mafuta leo chasopana anatsika pene paja nkumapita ine kuyamba kuyimbira mabwana foni akampani imeneyi amene amagwirira ano ku Zimbabwe kuja mapasiti 10 pamenepo pamene amatha mafuta koma mafuta angabwera pasiti 3 mazulu ndipasa mafuta ndikunditumiziranso munthu amene abweresa mafutayo ndi amene ananditenga no pamene pankumamulondola kukafikano kumene tikuyenera kukapanga ngati ofesi ya ku Zimbabwe kuja tafika kumene kuja anandipasa Google Map kumene ndikufunika kukatsitsa katundu uja ndinayenda mwasatira mapaja ndinafika kumene kuja mwamwe ndinatsitsa ndinkadankhawa kuti kodi amene iwaithawa galimotoyo mufetereza muli bwino ndi ndingangoti muli monse
Nepere paja magazi ati amwene undeni mwairi faziti zonse zimene zingachitike pamenepa nkhani ndi amene wathawa uja iniyo sizikukhuzani. Nde mumtima musina yanga nanguti basi bora ndikafike ndikuziwa kuti awasakuziwa fundo zimene ndimayendera pa moyo wanga kuti ndimafuna zachilungamo zokhazokha. Ndimamwe aidi napezeka kuti kujako sinapezeke ndi shortage iliyonse. Feteleza uja anakafika anali ali mmene anafunikira kukhale mogwizana ndi papepala. Natsisa kubwerera kuja. Ndi kumene kuja natumizidwa kukaloda mwala kumutawatawa mine. Akuti rich mine zinake ya mine imeneyo. Ndi pamene paso panakhala timavuto tiwiri titatu. Chifukwa anthu amene amadziwa kwa amene anena kusagana nawo zinapezeka kuti athandizidwa iwo ajawo koyamba kupangidwa dispatch kumapita ineyo kumapezeka kuti ndikufunika ndisalire. Si mafuta anali ochepa kuti apangeza mafuta. Anandikira mafuta siku losalira ndingafunika ndiyende ndekha. Ndiye Google Map ndi amene anafunika kuti andiperekeze kuchoka kumene kukafika kumene kuja. Ndiye mukunziwa Google Map zochitika zake ngati papali misewu itatu kumese ikupita kusogolo kumalo amozi. Google Map amangosankhapo iyeyo imene se umene wasankha nkukulondolera kuti zerapa. Naso cheratu ine mbuyanga tili ndi video imene ndinajambula mu phone mu mtakafika kumalo kwina kwake kunkhalango kuti kuyangana kumapiri kuyangana kunkhalango kuyangana sewo ine kumaona kuti koma kunoko nde ndikhoza kufa koma mwamwayi kumapezeka nyumba ndiye ni mafunsa mene kuja koma kunoko nde mukuzunguliratu mutere kupasidwa mapo acho pasidwa mapo ndinayenda mwantundu umenewo mpaka ndakagwira nsewu opita mutawatawa mwamwayi ndinayenda mwantundu umenewo mpaka ndakukafika kumene kuja. Tafika kumene kuja taloda mwala uja tikubwerera. Tafika pa boda munjira muzirabe zoti zimachitikazo zoti silingachite kudusa moseti. Tafika pa boda pamene papa tinakhalapo pafupifupi 4 days. Siku lina kutacha ndinapeza tanki yanga ya mafuta aphwanya loko asegula. Mwamwayi mafuta amene ndinapasidwa uko anali atatha. Ndi nikafika apa mongokokera ningangoenda monyutulira chifukwa nazandithera pana paketi mati pa Lusape ku Zimbabwe. Nagonaso pamenepo ndititayimba mafoni ananditumizira 58 liters tinatira. Nde kuchoka pa Lusape pa kuti tizafike pa boda apa pali mtunda wautali mafuta ake amafunika pafupifupi 90 liters kapena 80 liters koma ndapasidwa 58 liters. Ndinaenda mokokera momangochita kuona kuti apa pali bwino basi timati nyitulo ndi zina zoterozo mayendedwa amtundu umenewo pansese kumangogubuduka anandithandiza kuti ndifike mpaka pa boda. Ndimene ndimafika pene pamfuta janala atata ndekukubayi sanapeze muchilichonse. Ndeso pano tikudikirira mapepala akatundu atuluka tinyamuke tizipita tikudikira ndama ya togeti pamene panavuta ndipati ndi awa akuti ndama ya togeti iti atokanzanu inu muzidikirabe ziwa likukwera ndiye pamenepo ndapempha mafuta abweresa 80 liters kuti ndichoke pa boda apa ndikafike kubera kuchoka pa machipanda. Koma ano anthu ofotokoza amanena kuti mtunda umenewo mafuta ake amafunika 150 kuti uyende bwino kukafika mpaka na kubera kumene napasidwa 80 liters. Ndiye ndinamuza amene amati anganena pamene payi kangati agent wa company amene amati thandizayo eti akuluwe ine sindikufuna kugona pano chifukwa company ndayiona amene imachitira zinthu. Ndinakuonesani picture zimene zinachitika usiku wapita kuti amafuna anthu kuba mafuta munalibe. Ndiye apachita kuona mukuthiridwa 80 liters. Ine sindikufuna kugona pano. Mafuta wakhoza kunditani kundibera mukati mwa usiku ndakangomba mafuta amene wene ndikhala pa mavuto kwambiri. Ndiye ineyo pangane zoti ndizipita ulendo ndikwanise kuyenda pogwiritsa ntchito mafuta amene. Ndalama atonda ya togeti ndimene yavuta. Tikwesa kwayimbira apa sanzano aja kuma apapa tikudikirira itafika filiko loko ndaona kuti apapa kukuda ndikufunika ninyamuke ndiye ndamuza mkuluja kuti achimwene ineyo ndasala ndi 1000 mitikashi mu ndalama yanga yodyera yomwe ndinapasidwa ku Mozambique. Bwanji inuyo mukambirane ndi akuluakulu amene amatumiza za ndalama ya togetiwo anditumizire mu foni ineyo ndinyamuke. Togeti yoyambayi kumakhala togeti atatu yoyambayi ndikaperekapo yanga yodyerayi. Ndikuti akanditumizira matogeti enawo ndizipitiriza chani ulendo kuti ndisagone pano kuopera nkhani iyi ndiberedwa mafuta.
uja mkulu uja anavomereza kuti ayi mukunena dizoona tiyayimbira tiyafotokozera akutumizirani inuyo mukhoza kunyamuka ndalayo anatero ndi munthu wachikulire ndithu ndene nanyamuka tafika pa chimoyo tegeti yoyamba 1100 milikachi ndi nangomaliza nama yonse imene asanayo yodyera ndikupereka ndikuyenda ndafika pana matanda pali togeti angana togeti ndiyo penepo ndilibe olo chani olo wantambala ndilamaija mufoni sinafike ndendayamba mafoni kuyimbira ku maofesi nkulu chakucha kuyimbira kubera zili motere ndikufunikira ndalama zuwa limenelo linayenda ndilibetu ndalama pene kuti ndalama liyo imene ndinapereka paja inali yodyera eti ndi ndinakhala ninjala zuwa lonse pamene pajapo ndikuzuwa lija ndikulowa kwacha kuyimba mafoni mpaka na 10 koloko ndi ndinaona kuti mwachidziwikire leronso likatani likalowa ndayamba kufoka ndi njala ndi pamenepo ndikuzalandira foni tsopano kuchokera kuno kwa madamu nanga si ntchito zonse zimene ndikunena zimene tikugwirazi salale inali sakulowa timati tikapanga cheke mafoni kupeza salale kulibe kupanga cheke mafoni kupeza salale kulibe ndi kwabwera foni kuchokera kwa madamu komatu kunoko kuonjezera pa mavuto azakudya mmene tikuzunzikira zafikano pola landlord afuna kuti thamangisa nyumba akuti tituluke ndiye ndisaname ndikumva kuwawa ndi njala ya 2 days pamalopa ndipo kubwera foni yopweteka iyi zamatenda amayangaja pamene zili pambali apo koma zili mkati mwa mtima mwanga momwemo ndipo kubwera foni iyi mkazi ndi ananga akuthamangisidwa pa nyumba akuzidwa kuti ya iniyo nthano zanuzo zatikwana amuna ano ndi attract dayo kama kutumizana ndama mukumaja nanga zimene ife zilikhuze nanga ngakhulupirire munthu wokuti ine sindikulande panopa pokwana tsiku lakuti ifeyo tilowa nyumbamo tituluse katundu wanu ineyo kumene muzilowera ndi katunduyo muona nokha chimene chinampangisa mkazi wanga kuyimba foni akulira ndinakhumudwa kwambiri mbuyanga ndisakunamizira ndinamva kuwawa ndefunso ndiloti pamene potu kamunali pa 24 January kuchokera pa 29 November randoza December la enseli mayerekera kuti mwina kumapita kwa December layi tilandira 0 paka pa 24 January ndipo landoda chapamane atu kumauno ngati simukupereka ndama ndi titulusa ankaona kuti sizingatheke maona ndiye chifukwa choti maaudio amene ndimatumiza kwa mbwana ang'ono sama ndiyankha ndinayika nkhani ja pagulupo ndi anthu ena anangonitumizira phone number ya bwana wankulu kuti akulu muyimbireni mwini kampani chifukwa ineyo zinafika poti ndiferepo mpano panjira ndi ndipange bwanji kapena ndinalankhula ndi apolisi wa Mozambique kuti komabe nangafe ndi dongosolo lake tingapange bwanji ndi ndipange bwanji pene pajanu ndekhatu ndipange bwanji pamene ndi namuyimbira foni tsopano bwana wankulu natumiza audio ku WhatsApp atanditumizira aja nambala audio yake ndinayo namfotokozera bwana panopa 2 days ndini njala ndifa pano kazi wanga kulira pano tikunena pano ineyo ndalama sikulowa sindikuziwa kuti chifukwa chani koma ntchito ndikugwira ndene namuza bwana wankuluja ndalama zanga za bonus za ma trip 4 ndaenda kulilongwe kuja kubera ku Zimbabweku ndiongesereni mundipase salale yanga ya miyezi 2 imene ndisakulandirayo ndiongesereni mundipase zimene ndikukumana nazo kuno ndi munjiramu ntchito ine sindikwanisa kugwira ntchito sindikuifuna bwana ndiongesereni ndalama zangazo mundipase ndiyeno galimoto yanu ndi katundu ndi amene ndikatsitsa mungonitumizira zapanopa ni ntchito sindikuifuna ndalama zangazo ndiongesereni ndizipita namutumizira zimenezo bwana wankulu nde bwana wankulu uja ataimva audio ija anayimba foni koma chimene anachita nacho chidwi ndi zina momwe audioyo chifukwa pomva kuwawa ndinafika pomuuza bwanayo kuti ntchito tachita kugula chifukwa tikapangidwa ma interview amatiuza kuti simunakhonze chifukwa chosapereka ndalama amene amakhonzesedwa ndi amene apereka ndalama ndife tinakakamizika kukangongola ndalama kuti tikhale ndi mwayi olembedwa chani ntchito ndi titangongola ndamanya ndikupereka tinalembedwa ntchito ndi bwana uja zinamunyasa kuti yayi kulemba ntchito timalemba munthu ulere ndi ndani amene amalandira ndalama ku kampani kwanga ndiuze kodi mukuona pamene patsakama bwana ndi pamene pakufunsa iye pamene akuchedwapo pamene ndinapo diru kwambiri mwapaona ndi namuuza bwana uja kuti ineyo sindikuuzani amene yoyo mwachidziwikire zinachitikazo sizabwino ndikakuuzani akhala pa mavuto ndikuti iyenso banja lake lilowa pa mavuto ngati mene lili la ine ndi sindifuna kuti munthu wina akhale pa mavuto chifukwa cha ine sindikufuna
inuyo thandizo limene ndikulifuna kwa inu ngati bwana salary yanga ya miyezi 2 ndi ndalama zanga za bonus. Komanso muntumizire ndalama ya patogeti pano ndichoke ndi ndala mafuta mugalimoto mtionjezere ndikwanise kukafika kubera. Thandizo limene ndikulifuna ndi limenelo. Pano pa banja langa titi mafuta akulu zinthu sizili bwino. Ndisanafe ntumizireni ndalamayo yanga yodyera ndalipira togeti cha pano pa ndi ninja la 2 days sindikuja ndamba kufoka. Amene anabwera ni mafuta oka 40 liters tinathira mu galimoto mucha. Ndalama ya togeti sikubwera mpaka na 3 koloko. Ndi bwana wina atamfotokozera ndalama simunalatebe mpaka pano yadikirani. Bwana anayesesa kupanga njira zake na matogeti ija inabwera yapa matogeti akusogolo kuphatikiza togeti ija 120 changati ndi ndalama yote ndikhoza kula chakudya ndikumadya. Nanje mukapene paja ndikuyenda ukafika mu poti. Ndechifukwa choti ndini nyuwani sinimadziwa kuti munthu mayenera kudzera ku office. Ndinkaona ngati kuti ndingoenda delegate ku poti kuja ndikatsise mwalawo ndibwereno kuchani ku office. Pamene akuti zimafunika kudzera ku office ku akuonjezere mafuta. Ndikupoti komweko sinali ndisakudziwako sindikuzozimakhala bwanji mpotimo. Ozati ukalowa mpotimo kuchokeranso mpotimo kuti uyende ukafike kumene ukufuna kukatsitsako paliso mtunda. Ndezo sezo zinachitika beti nakatsisa usiku wose ndinachezera mapa sitifolo kumabwerera mafuta aja 40 lita jankuteraso pachani panjira. Nakhala penepo mpaka na asite ya Mozambique anabwera ndikuchiloka chigalimoto chicha kuti chayima pamalo osayenera kundifunsa bwanja yati nene mwani mafuta sikuti ndifuto ina memory bwinobwino anayiloka. Nde mapasti 9 mapasti 11 anabweranso bwana ucha analoka galimoto ucha. Iwe sana kuthandize ndati ndayesa kuyimba mafoni mundu musini kuthandizira modi ndachezera usiku usiku panopa ndikunena pano lokusamba lokuja sinaje nanenso ndudaba kuti mabwana angu kuti tukubwera sako ndithandiza. Anabwera mapasti 3 pano pozolizo pano lokupita bwana uja iwe mpaka ndaizi ino ende kuti bwana tandionani ine ndifatu pano ninja chezo sinatani sindinaje mabwana osako ndithandiza. Bwana uja mongo ndimvera chisoni anayimbira anyamata ake nkubwera kudzachosa chiloko chija nkundipanga lilizi nkumatani kumapita papenepo anthu aja nangokwanisa kubweretsa mafuta 20 liters yote ningokwanisa yokapo kafika kwa office. Zonse zimene ndadusamo muntafika ku office neyo mutu unamba kundipwereka. Ndeno ndili mu potimu kuna zabwera foni kaya kwa munthu wokonza malipiro anamba kumanifunsa kodi account yanu ndi chani mukuyendera nambala yanji nafotokozera. Ndiye mukunena za matripi 4 kuti bonus matripi amene mumapereka mapewo deals ka mapanga submit ni ndani namufotokozera kwakuti wakuti ine ndikumayembekezera kuti apa zateremu ndiye kuti anthu andikonzera ndalama zanga. Ndi pamene ndimaona kuti mu account mwagwera 181,000. Ndiye chifukwa choti mavuto amene akumana nawo nimayimba mafoni mwazibale ningaganiza kuti mwina ndalamayi yachokera mwamozi mwa anthu aja pofuna kundithandiza kuti ndakumana ndi mavuto azacho mananga zimene zimachitika kunyumba kuja ni madamu aja nimapempha thandizo kwa anthu ena. Ndiye naona ngati ndalamayi yachokera kwa amene aja. Ndiye nditafika kubera ndikumene kumachitikano nkhani yakuti traveling document bwana wakulu walamula kuti munthu asagwireso ntchito. Ndiye ndikumuuza bwana ogawa ntchito kuti azingatheke ndiye mundipange loketi ndipite ku Malawi passport yanga atuka kwina ndikatenge passport yanga. Ndiye kuti ayi galimoto yako ili kale pa ndandanda yobwerera ku Zimbabwe koma iweyo sungabwerere ku Zimbabwe chifukwa kufunikira passport. Ndiye ndikuti koma passport yanga yatuluka ndiye kuti ndiye pita ku Malawi ukatenge passport yako. Ndatuluka mu office munja ndiye ndili panja ndati ndatuluka mu office munthu ndalama ndilibe kodi ndiyenda bwanji ino kuchoka kuno kukafika ku Malawi ndibwerere mu office munja ndikafunse kuti kodi ndiyenda bwanji kuchoka kuno komanso mwina ndalama zodyera munjira chifukwa ndithu kapena 3 days kuti uchoke kubera ukafika ku Malawi. Muyanga nditalowa mu office makiki amene ndinapasidwa ine mmene momo amawu nena zimvera chisoni. Ukuzatani muno tuluka muno office tikudziwa atakuuza kuti wewe upite ukatenge passport. Bwana tango nimveserani kaye mumve kuti ndalowa muno mukachiwirika ndikufuna ndifotokoze chani munimvesere palibe zomvesera tatuluka muno tatuluka tili ntchito zambe tatuluka muno tatuluka anthu paka naso pano kuyima kucheuka sipano kumanga kuti ukuzukhala bwanji. Natuluka mu office mwachisoni kwambiri kutuluka panja ine pe panja awewa ndendipanga bwanji ndiyenda bwanji ndemo mwa ndrama ija 181,000 ija ili kwa account ndimene inandithandiza sopano kuti ndiyende kuchokera kubera kumabwerera ku Malawi. Nditafika patete ndinakhota mabwana ine koma ndi driver wanu
koma ukuku zakhala chonji sanafune kunimvesera mwina inu yomwe ndimvesera munthune ndimafuna kumwina kandama kuti ndigwiritse ntchito kudya akuti sitingangokupasa ndama wangolowa pasiti kudziwa kuti ndiwe ndani kuti wachokera kuti ayimbire kubana kucheni kuberako ine kwayimbira kubera kuchali basi tikupanga sort out kudikira sort out kucha mabwana aja kuti iwe ife tonse tikuziwa natuka panja pamene podi njala ikundipweteka ndinalo wano mu office munja momva kuwawa nditalowa mmene munja ndinamenya tebulo lija gogogo komatu muli mabwana mmene munja atazungulazungula muzo mu office ndi anthu onse aja anayimitsa ntchito zawo kundimvesera bwanji ndenenawo zati akuluakulu chonde imbirani foni ku polisi ya Mozambique koma pobwera atenge futi akabwera kuno adzandiombere mutu mene ndikumvera kuwawa pano ndi njala imene ndakhala nayo 2 days ululu mene ndili nawo kuti ndifike pokufa ndi njalayi ndifa mozunzika akandiombera mutu mwina imfa yake ikhala yophweka zimene zozo zili ndi umboni kuti zinachitika zilipo mu foni ndiye akuluakulu aja anayionano nkhani ja mwatundu wina iwowo ndi amene anayimba foni kubera kunokuti alandira munthu dzina lake lakulawo zikukhala bwanji titani naye ndi kubera kwanayimbira mwe uja nandithamangisa mu ofesi uja ndiye mabwana apatetewa anayika foni ja hands free kuti timvere limodzi ineyo ndi iwowo zimene uja angatani angayankhe zomvesa chisoni kuti iyo janangu yankha kuti amene siti kumuziwa ntulutseni mu ofesi mu musampatse china chilichonse zimenezo mufoni muzilipo ndiye ndinayimbira bwana wina amene anazatitenga uku wakula wokhala ndi udindo wake komatu apa zili chonchi ali adikira kayi komweko atani tipange sort out adikira kayi komweko tayimbire kachiwiriko zilipo mu foni mo anangonena kuti komatu ileyo ndayimbira foni ananena kuti akuthandizani mukiva statement iyo iletu nayimbira foni ndiye ineyo ndinangokhumudwa ndikutuluka mmene mujani pita panja ukacheza pang'ono ndi apolisi a Mozambique pene panja basi ndikupita apo apolisi ajanane naso nawo zawo zokufuza kampani pamene pajapo basi ndikatengana ndi munthu uja amene timapanga za transport uja ndikumapitiriza ulendo wafika Malawi ndiye 181,000 imene nalowa ku akaunti iyi sindikudziwa kuti kodi inalochokera ku kampani chifukwa palibe pesi lipili yonse imene ikanandithandiza kudziwa kuti ndalama iyi yachokera kuti mene limayamba mene limatumizidwa kubera nene chilungamo ndisakudziwa kuti salary ndi ndalama zingati moti timachita kufunsa azinzathu kubera kuja nkumanena kuti salary tundifirandire chakuti ndithu ndiye pa funso lomweli yankho lina chifukwa nditabwera kuno sindinayamba nonso pano kuona kuti ndafika kwathu kumene ndalembedwera ntchito ndipeza no thandizo loyenera ndikalowa ku ofesi umwe ndalembedwera chani ntchito ndiye pa funso lanoli ofesi ina ndiuza kuti salary yanu fanafu kuti salary yanga nawo salary yanu ni 328,000 akaduladula zoduladula imatsala 260,000 ndiye kuti ndayankha funso lanoli ndiye nditafika kuno ku Malawi kunoko ndikumene ndipeze thandizo pamene poto mikhalidwe ya kunyumba zinthu sizili bwino mwana form 4 akubwezedwa ku sukulu chakudya mavuto anthu amene amatithandiza nawonso afika potopa ndinapita kumene kuchako ku ofisi mabwana nayo ndabwera kuchokera kubera koma zinthu zili motere kunyumba zinthu sizili bwino ndiye apapatu pakufunika kuti iweyo ubwerere kubera komweko mwamayi panopa ilipo galimoto ina yake imene ungathe kugwiritsa ntchito pobwerera kubera salary yanga ya miyezi iwiri bonasi yanga ya matripi 4 ndalama zimenezo mundionkhesere mundipase mukandipasa ndalama zimenezi ndiona chosiya ku nyumba kena kwenene ndikhale omasuka kumabwerera kuti kubera kogwira ntchito banja langa lakhala likuzunzika kwambiri nayo ndili kuberako le panopa ndili konkuno banja langa likuzunzikabe ndiye nkhani ya salary bwanji ndiye atalowa mu ofesi ya bwana wankulu wa pamene papa pamene ndalembedwera ntchitopa ananditi anasoja kuyamba nokukambirana za nkhani yokhuza salary ayiwe
tafusa kubera zikuoneka kuti anakulipira 181,000 ndiye ndikuti koma ndalama inalo wadi ku akaunti yanga ndipo mwa ina ndimene ndagwiritsa ntchito choka kubera kuti kubera kuno koma sinaziwe kuti yachokera kuti kodi simukhala ndi pesilipi imene ingatithandize kudziwa kuti salary yanga ndiyi ati ngati mwagwirapo ntchito makampani ena za mapesilipizo ndi konko kunoko sitimakhala ndi pesilipiya ndenso pano ine ndiziwa bwanji ndawuzidwa kunkuno kuti salary yanga ndi 300 chakuti ikaduladula imasala 260 sipano ku akaunti kwalowa 181,000 ndi ndiziwa bwanji kuti madulidwe ayenda bwanji sipano pa 260 imene munthu umayendera kulandira kachi iyo fika m'manja mwako pozafika 181,000 inayi yayenda bwanji ndi masala amafunso amene wene ndingapeze bwanji popanda pesilipi chifukwa pesilipi ndimene mane ngati ndili ndi ngongole chithunzi chinandibwerera mukumbukira kuti kulilongwe kuja nandiuza kuti ndili ndi put account ya mafuta eya ndi chithunzi chinabwerera kuti kapena mwina adula ndalama chifukwa cha zimene zija koma ine andikudula bwanji ndalama pamene mafuta imene yadya ndi galimoto yawo kayi fato ndiyokutha ndiko komwe ineyo pa nkhani iyo yokhuza kudulidwa ndalama pa nkhani ya kushota kwa mafuta chimene ndingapemphe ngati chilungamo kuti ineyo ndikhutire kuti ndikudulidwa ndalama mu chilungamo atipase trip yoloda galimotoyo galimoto ikhale yomweyo imene atongalera kubera kuzabwera kuno lechi namba galimoto ikhale iti ikhale yomweyo panopa ndikufotokoza zimenezo panopa atipase galimoto imeneyo nde ilode nde andipase mafuta ndendende amene anandipasira nthawi imeneyo amene ananena kuti ashotaja nde mmodzi mwa pa ofesi ya paberapo amene kampani imamudalira ndi mmodzi wochokera kumbali ya ine kayachokera kuboma tikhale mu galimoto muja ineyo ndiyendetse galimotoyo tikafike kubera tikuone kodi mafuta amene angagwire ntchito akhala malitazi angati pamene pangadziwike kuti kodi mafuta amene ndinapasidwa achawo ineyo ndinapungula mkumwa kapena galimoto ndimene nagwiritsa ntchito chilungamo chikhoza kuoneka pati ikapezeka kuti mafuta aja galimoto jadi ineyo akwanira ndipo asala amene anaperewera achawo zikudabwisadi kuti kodi ndi inuyo awawo akwana inu zinandiphera bwanji kuti akwane enawa ndi zinaenda bwanji popeza tayenda ulendo omwewo galimoto yake yomweyi yolodanso mofanana munimvesa pamene kweti zimene zozo ndi pakhala chilungamo koma ineyo sindinamwe ngakhale 1 lita mu mafuta ameneyo tinayendesa galimotoyo ndikulipira chifukwa ndi yakale ndi mafuta amene galimoto imachita yolephera kukoka nimene inachitisa kuti mafutawo ziyende chocho pa chifukwa chimenecho ineyo sindingavomereze kuti kampani ndidule ndalama no ndiye pa kampani iyo amene ukuku kumene ndinalembedwera ntchitoku nkhani mu office mwa bwanamu pamene amanena kuti salary yanu ya December inalowa ndinaona kuti kapena adula imeneja zimenezo ndi zimene ndafotokoza zokhuza mafutasi koma inalowayo ndi 181,000 popanda pesilipi ndiye chabwino ngati salary ya December ndi imene 181,000 ndeno salary ya January ndi mabonasi aja ama-TP4 aja kodi amene wasofunika kuti mundipase chifukwa ndagwira ntchito ndi pamene apa blanta apa sipana kunena kuti ayitu ntchito yona ngasimagwirire kucheni ku Mozambique kubera ndiye kuti inuyo malekodi anu kumene mumapereka matipishiti anu mapepala maPOTs mukufunika mubwerere kumene mungakalipiridwe ndi kubera komweko ndiye ineyo pamenepo naona ngati chilungamo palibe chifukwa ndinafunsa kuti kodi mulibe system imene imakuthandizani inuyo kudziwa mmene zinthu driver wanu kandi galimoto ikuyendera ndiye wananena kuti zimatheka ndiye nafunsa kuti chabwino mukamba zokalondoloza mapepala kodi kukanakhala kuti mapepala mukunena oterekeze tipshitiyo ineyo ndangolembapo zaboza sizingadziwike aliyayi mu system zimaonesa ndizikulephera bwanji zimene mukuziona mu system mzokhuza ineyo ndi galimoto imene ndimagwiritsa ntchito ndi maulendo amene ndimayenda mukulephera bwanji nikungogwiritsa ntchito maumboni ooneka ndi maso amene ali mu system osonyeza kuti ine mwenendo ndinatanidi ndinayendadi nkundipasa ndalama zanga akuti aya zimene zosatheka amene mapanga za malipiro ali kubera komweko ineyo mukuyenera kupita komweko ndiye ineyo ntabwerera ku nyumba nakayiganizira nkhani njayo ndiye ndabwererakonso nawuza kuti ineyo kuberako ndikuchita mantha zimene ndakumana nazo ntafika kubera zimene ndakumana nazo ndikugwira ntchito kubera
ndikungozimva kukhala chamwayi kuti ndinabwerako ndili ndi chani, ndili ndi moyo. Ndiye ineyo kumeneko sindikufunanso kukagwira ntchito ku kampani ya ku Mozambique iyo. Koma ngati kampani imene yandilemba ntchito iyi yakunoko dzina lake ilili ndikoza kumagwira ntchito kunoko kuchani ku Malawi. Ndiyakuti mwina sukudziwa kampani imeneyotu kuli kampani kuberako ku Mozambique kaya ku Zambia ku South Africa ndi kuno ku Malawi muno wake makampani onsewo ni mungati ndi mmodzi yemweyo. Ndiye zonsezo zimangochitika mu system yake imodzi yomweyo. Palibe kusiyana koza kukatumidwa kupita ukagwirira ntchito uko kaya ukagwirira ntchito uko palibe zosiyana. Ndiye ndikuti ndengati zili choncho eneyo munipasa ndalama zo atisinga kupasa ndalama zofunikira upite ku bera. Ndiye tinasiyana monena kuti ngati zili choncho panopa kunyumba kuli njala ya zaoneni, kuli mavuto azachuma zaoneni, zinthu sizili bwino, ndili pa mavuto opsa kwambiri. Ndiye ineyo mundilole ndibwerere kaye ndisanapite kuberako ndikafufuze m'malamulo a dziko lino la Malawi kuti amati chani pa nkhani ya kuchosedwa munthu dziko lina ndikukagwira ntchito ku dziko lina. Ineyo sindikudziwa malamulo a dziko la Malawi amati chani kumugwiritsa ntchito munthu miyezi iwiri osampasa malipiro ake. Malamulo a dziko la Malawi amati chani ngati pangapezeke kuti malamulo akusonyeza kuti inuyo mwandichitira nkhanza, ndiye malamulo a dziko la Malawiwo akuyenera agwire ntchito pakati pa inuyo ndine. Ndipo popeza kuti ine ndi munthu osauka sindingathe kupeza loya ukadandaula, sindingathe kupita ofesi iliyonse ndi mmene ndili sindikudziwanso kuti ndipite. Ndiye ndingoyesa kupeza thandizo malo ena ndandivomereza kuti ayi inuyo muli ndi ufulu ndithu kukapeza thandizo pangani zimenezo. Ndiye ndapita ku nyumba naona kuti ndiye ndipanga bwanji. Ndiye pankhalire umene ndafotokoza onsewu pofika panopa ku nyumba kulibe chilichonse. Moti olo ndikayenda mene ndili kunokomu ndikamakatulukira pa nyumba ndikumakhala ozizira nkhongono kwambiri kuti ineyo munthu wabambo wa banja lake ndikufika pa nyumba ndilibe chilichonse mtumba mupa koma palibe chilichonse anthu wasanaje china chilichonse koma andiona bwanji mkazi wanga ndi anawa. Ineyo ndisaname yayi ndili pankhalire woti moyo wanga uli pa mavuto akulu kwambiri. Ndiye kubwera kwa ine kunoko ndikonena kuti wani ndikufuna kupeza chilungamo pa zimene ndafotokozazi. Kodi kampani yandiphwanyira ufulu? Kodi kampani yaphwanya malamulo a dziko la Malawi pochita zinthu ndi ine? Wani pondilemba kuno ngati kampani ina nkundisamusira ku dziko lina popanda mapepala aliwonse nkumakandigwiritsa ntchito kumene kuja mozunzika. Kodi apapa malamulo amati chani? Ndikufuna ndipeze chilungamo. Nangano kugwira ntchito miyezi iwiri osandipasa ndalama za bonasi za mathipi onse amene ndagwira ntchito iwo ndemboni yanga ya ineyo pa nkhani yoti ndayendadi maulendo amenewo chifukwa zili m'malekodi awo. Mapepala ondikasisa sindimakapereka ku ofesi. Ndiye anganene kuti sakudziwa kuti ine ndinayenda? Akudziwa. Ndiye kuti olo pa khoti mboni ya ineyo yoti kodi inu ndiye kuti munagwiradi ntchito ndiye kuti munayendadi ndama ya bonasi imene mukufunayi, mwayendadi mathipi amene akunenedwawo kapena mukungonama. Mboni ya ineyo yoti ndikunena zona ndi kampani yomweyo ineyo ndayenda. Inenso umboniwo ndili nawo chifukwa ndili nazo mu foni malo onse amene ndimayenda, mavidiyo, zithunzi zimene ndimatenga, zolankhulana za pa WhatsApp, ma voice note apa WhatsApp okhuza mabwanawo, sizonse zilipo mu foni zoti zimenezo munthu wina palibe amene angatsutse zoti ndinapita ku Zimbabwe ndakatenga katundu kuthasuma ukasisa kubera kamene kucheni ku Lilongwe, zonsezo zilipo mu foni sangakane. Ndiye kubwera kwa ine pano nkonena kuti ndikugona ndi njala, mwana anga ali pakoma kulephera kuphunzira. Ineyo weni ine panopa ndikunena pano sinadye chilichonse osati ndekha ndi banja langa tili pa mavuto oti tikhoza kufa. Ndeti sanafe dziko lidziwe mwina nkutheka zimene zikukumana ndi ineyozi zimene ndachitidwazi enazo zofana nazo akukumana nazo kaya kampani omweyi kapena makampani ena, koma amakhala kuti alibe koti angapite mofanana ndine. Inenso ndilibe koti ndingapite. Kumene ndakwanisa kubwera ndi panopa kuti ndifotokoze. Cholinga chofotokozera nchoti ngati pali mabungwe, ngati pali aboma amene angayimvesere nkhaniyi andithandize ndisanafike pofa ndi banja langa chifukwa sili kudya. Mwina mungavomereze kuti njala imatha kuphana. Ineyo mkazi wanga ndi ana anga sitikudya. Ndalama ndagwira ntchito miyezi iwiri sinapasidwe malipiro. Mabonasi amathipi folo ndalama zanga sinapasidwe. Ndalamazo
ineyo nditaziwerengesa malinga ndi mmene ofesi ya Blantyre afotokozera kuti osala yanu ni mwakuti nditawenkesa ndalamazo zikukwana 1 miliyoni. Atati achosa ndalama imene iwowo tilekeze kumene koko mabwana ena po ndimvera chifundo kuti kunyumba kuli njala yadzaonene anthu sakudya. Atandionanso kuti ndafoka anafika pena atupo ndipasa 20,000 kuti inuyo sitikwanisana kukambirana nanu bwinobwino chifukwa mukuoneka kuti mwafoka. Ndinalidi ofoka ndi njala kuyenda pasi kuchokera ku Ndilande kupita ku GTC kwa Kameza wapansi koma munthu uli woti sunaje. Ndinafika ofoka anandipasa 20,000 yawo ya nthumba nkumati tikakupasana divasi mutibwezera kadyeni kaye mukakhuta tibwere tikambirane. Zimenezo umboni ndi mabwana a kampani yomwe inandilemba pa GDC pa Blantyre pa Kamezapo. Mwaona nde ineyo ndikufuna chilungamo pa nkhani imeneyi tisanafe chonde. Ngati mulipo kandino amabungwe kaya ndino aboma kaya ndino maudindo otani ndithandizeni munthune ndipeze chilungamo pa nkhani yomwe ndafotokozayi. Ine ndiyimire pomwe. Ineyo ndikhoza kupereka phone number yanga kuti akhoza kundiyimbira foni wina aliyense atha kundiyimbira ngati akufuna siapa nangofotokoza ndingakwanise kudusa mose ngati ayi nangofotokoza zina ndi zina. Ngati akufuna zambiri za nkhani ineyo ndiyankha funso lililonse limene angandipase ineyo ndiyankha. Ndino akhoza kugwiritsa ntchito phone number yanga. Ineyo ndisanafike pokufa ngati othandizawo alipo ndisiye nambala yanga andiyimbire. Thandizo longa khali lisakhale lokhuza ndalama kundipasa ndalama. Koma ngati ni mabungwe kaya ni maloya ena kuti angakwanise kudzipereka ine ndilibe ndalama lowantamba andafotokozera muja koma angakwanise kundithandiza pa nkhani yangayi kuti ndipeze chilungamo mogwirizana ndi malamulo a dziko la Malawi. Ndi zimene thandizo limene ndikufuna. Chifukwa chimene chikundipangisa kuti ndizunzike kumawafa ndi njala chonchi muyanga ndikuwuzeni zoona chifukwa cha chilungamo. Ineyo ndimagwiritsa ntchito mfundo za chilungamo zomwe ndimasatira pa zomwe ndaphunzitsidwa. Ndimasatira ziti tikakhala pa nkhani ya mfundo zimene ndimasatirazi ndengakhale munthu atandilozesa mfuti m'manja mfuti mmutu sindimasintha chiganizo ndingamulole kuti aombere koma apapa sindingasinthe. Chimene tikutanthauza apa nchionena kuti ine ndazionera ndi maso madrayiva ku ena akakhala kundiuza kuti ife tikunoko sitimadalira salari, ife kunoko bonasi tibe nayo ntchito, ndalama timazipeza tikamatani tikamayenda. Ineyo kuyang'ana ndi kuwafunsa kapena kufufuza zimene akufotokoza kuti amapezera ndalama akamayendazo kwa ineyo mkuba. Nde ine zimene zosindingachita. Zimene ndikufuna ndalama ya bonasi ija, zimene ndikufuna ndalama ya salary ija, ndi imene ndingakwanise kuyika nthumba nkupasa banja langa kuti banja langa ite ndije. Ndalama yake ikhale iti osati njira zina zimene ena amapangazo. Ayi. Chimenecho chimene chandipangisa kuti banja langa ligwe mavuto. Ine ndikhale kuvutika kuzafika lero. Ndipo peza uphunzitsa amene anatiphunzitsa mfundo timayenderazo mawu ananena kale kuti munthu amene amasatira chilungamo amadusa m'mavuto. Nthawi zambiri anthu amene amasangalala ndi anthu amene sachita za chilungamo. Mwina ndimuyanga zimene. Nde ineyo chimene ndikufuna ine ndi chilungamo. Ndisanafe ngati ali pamene angandithandize ndithandize. Ine ndi Malunga. Nambala yanga ya pa WhatsApp 093174198. Mwakunena kwina 093174198. Ndipo akayimba foni imeneyo andipeza. Pali inaso ya 08 nthawi zina mapezati ya 09 sikupezeka. Pali inaso ya 08 0 8 07 09 62. Ndibwerezeso 0 8 07 09 62. Akayimba foni imeneyi andipeza. Manamba alafune ose wawiri wa amakhala mfoni imodzi imakhala on nthawi zonse.